أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وأما قصدك المباهاة وتزكية النفس بزيادة الفضل بأن تقدح في غيرك، فينبغي أن تعلم أنك بما ذكرته به أبطلت فضلك عند الله. Adapun gibah yang kita lakukan dengan sebab kita bakahandak, handak maagak-agakakan diri kita dan menilai diri kita ini barasih dan suci, yaitu dengan cara kita jelek-jelekakan urang lain dengan tujuan kita handak memberitahu bahwa diri kita barasih, bahwa diri kita mulia, bahwa diri kita hebat. Nah, jadi caranya lalu tegibah urang, lalu tekuya aib urang. Jadi dorongan gibah adalah handak menimbulakan kelebihan diri. Nah, supaya timbul kelebihan diri, urang dulu dikuya, jadi timbul sorang. Nah, maka فينبغي أن تعلم. أنك بما ذكرته به أبطلت فضلك عند الله وأنت من اعتقاد الناس فضلك على خطر. Maka seyogianya cara mengobati hal-hal seperti itu, kan tadi kita ada gretek di hati, handak mulia, handak supaya diakui urang barasih, diakui urang hebat. Nah, lalu caranya supaya urang tadi tahu dan diri kita jadi hebat, kita menggibah urang lain, menguya urang lain. Nah, hendaklah dengan cara itu kita sadar sesadarnya bahwa بما ذكرته به, sebabnya kita menguya aib orang itu tadi, bukannya kita jadi mulia, bukannya kita jadi hebat, malah أبطلت فضلك عند الله. Engkau telah menghancur, menghilangakan kemuliaan engkau menurut penilaian Allah. Jaka kada menggibah, bagus kita menurut penilaian Allah. Justru dengan menggibah tadi, Allah muar lawan kita. Kita merasa bahwa kita orang hebat. Kita merasa kita orang suci, padahal dengan sebab gibah tadi malah sebaliknya, kita jadi orang yang kada baik. Nah, kalau handak bujur-bujur baik dan barasih, jangan menggibah orang, itu nang bujur. Kalaunya menggibah orang, malah kita harus sadar, kita tersalah cara itu. Salah cara. Kalau handak barasih, handak mulia, handak bagus dinilai Allah, jangan menggibah orang. Malah dengan menggibah itu, أبطلت فضلك عند الله. وأنت من اعتقاد الناس فضلك على خطر. Nang kedua, engkau harus tahu, dengan menggibah orang tadi, timbul kita. Ya kan? Pertama sudah ruginya Allah muar lawan kita. Perasa kita aja kita hebat. Perasa kita aja kita itu mulia dengan menggibah orang tadi. Nah, nang kedua, Engkau diiktikadkan oleh manusia bahwa engkau hebat ala khatar, itu belum tentu. Urang nang kita harap memuji kita tadi, orang nang kita harap memuliakan kita, dengan cara kita mahapak orang, lalu kita pastilah dapat pujian dari orang, ala khatar. Belum tentu. Allah muar, manusia nang kita harap memuji kita belum tentu. Gara-garanya hanya karena prasangka kita bahwa dengan cara begini kita mulia, dengan cara begini kita hebat. Padahal yang jelas bukan hebat yang kita dapat, malah murkanya Allah. Dan manusia-manusia yang kita harap memuji, belum ada kepastian mereka memberi pujian. Wa rubbama, bahkan kadang-kadang, naqasa i'tiqaduhum fika. Mereka jadi menghina kepada diri engkau, berkurang penilaian baik mereka lawan ikam. Idza arafuka bidzalbin nas, karena mereka jadi tahu ikam ketuju gawian menyambati urang haja, bukan memuji manusia, malah manusia nang mendangar ikam ketuju menghina urang tadi, bukan kelebihan ikam yang timbul malah, tapi gibah ikam itu yang timbul di mata manusia. Akhirnya urang muar lawan ikam. Fatakunu qad bi'ta ma indal khaliqi yaqinan bima indal makhluqin. Maka jadilah engkau hakun-hakunnya mahurupakan penilaian Allah yang benar. Ikam buang penilaian Allah, hakun menggibah urang. Padahal jaka jangan menggibah, Allah memuji kita. Padahal jaka kada menyambati urang, Allah menganggap kita urang baik. Bi'ta, ikam jual. Ikam hurupakan ma indal khaliq yaqinan. Nang menurut penilaian Allah tadi tu, nah, yaitu jangan menggibah tadi tu, dinilai Tuhan kita bagus. Kita baalih, malah sebaliknya, nang kita ambil bima indal makhluqin. Kita berharap pujian-pujian daripada makhluk. Tuhan sangit kada kita herani, pujian makhluk kita cari-cari, itu gin belum tentu kita dapatakan. Kan berarti dua kali tambuk tu lah. Enggak lah, dua kali rugi, dua kali bungul. Maka dengan kada menggibah tadi selamat sudah, Tuhan ketuju, Tuhan sayang. Sudah, itu dah kebahagiaan kita aturannya. Aturannya tuh, karena nang dicari ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Tapi inya nih heng, lalu pikiran menyelaya. Nang dicari malah pujian makhluk, hakun malapas pujian Tuhan, dan nang pujian makhluk tadi gin belum tentu jua. Lalu misalnya ulun handak merasa mulia pada Habib menurut bubuhan pian, ulun kuya kekurangan Habib, lalu urang kada tapi heran-heran lagi perasa ulun lawan Habib, heran-heran lawan ulun aja. Perasa ulun bisa ja sebaliknya, timbul pian maras lawan Habib nang disambati, muar lawan ulun nang menyambati, bisa. Idza arafuka bidzalbin nas. Mun ikam tu manilai, wah, nitu ja nang menyambati urang, ketuju menghina urang aja, datang di mana hebat. Malah aku dapat hinaan, Habib dimarasi urang, malah timbul babalik jukung. Harapan aku tadi mahantak Habib, meninggiakan aku, sekalinya kada, malah sebaliknya. Tuhan maka nyata sangit lawan aku. Jadi kupikir asalnya bahwa dengan cara mahantak Habib meninggiakan derajatku, kupikir. Padahal jaka aku kada menyambati Habib, Tuhan sayang lawan aku. Kenapa? Aku kada menggibah Habib. Aku kada menguya aib Habib. Tapi lantaran gaya berpikir luput, gaya berpikir luput, napanya nang luput? Merasa nih dengan cara menggibah aku mulia, lalu ketahuan urang kehebatanku. Tuhan sangit aku menggibah Habib, nang kuharap ikam-ikam memuji aku belum tentu jua dapat. Bisa berbalik jukung. Wa huma walau hasala laka minal makhluqina i'tiqadul fadli lakanu la yaghnuna anka minallahi syai'a. Nah, bima indal makhluqina wahman. Itu wahman lah barisnya, kada wahuma dah. Aku salah. Wahman, koma di situ. Nah, walau hasala laka minal makhluqina i'tiqadul fadl. Kalau seandainya pujian jua, aku hantak Habib dapat pujian dari ikam-ikam. Lalu jar ikam, oh berarti sidin nang harat, sidin nang hebat. Karena ku hantak tadi Habib, ikam lalu memuji ai, menyanjung-nyanjung ai lawan aku. Lakanu la yaghnuna anka minallahi syai'a. Ikam memuji kada kawa menapal Tuhan untuk maazab lawan dosaku. Kalau pang pujian ikam tadi aku jadi lepas dari azab Tuhan, oh kada kawa. Saapa dah haraga pujian lawan muar Tuhan nang lawan aku nih ketika aku menggibah? Harusnya aku bapikir biar aja lapas pujian makhluk, asal Tuhan jangan sangit lawan aku, aturannya. Tapi aku heng, hakun maharap pujian ikam daripada anu ketuju Tuhan. Ya seandainya berataan orang memuji lawan aku, ya itu kadada artinya dengan azabnya Allah Subhanahu. Apalagi belum tentu. Apalagi belum tentu. Nah. Wa ammal ghibatu, adapun bermula sabab kita tagibah orang, li ajlil hasad, karena asa dikorokot bidawang hati nih melihat urang nyaman, mau melihat urang dimuliaakan, dihormati, lalu kita nih asa dikorokot dinosaurus hati nih, lalu takuyai, nyawa tahulah ya. Ngitu tuh, tahulah nyawa. Ah, nyawa kada tahu, unda nang tahu. Oh, lalu pulang nang masyarakat nih, apa gerang, apa gerang ya. Ke sini nyawa aja berduaan. Oh, ini rahasia. Oh, rahasia napa belima urangnya? Dikuya aib orang tadi. Karena inya sangkal. Harusnya inya nang dimuliakan, kenapa jadi urang nitu? Harusnya inya nang dihormati, kenapa urang nitu? Nah, supaya mahabisakan urang menghormati itu, supaya maampihi urang memuliakan itu, dibukanya kekurangan orang itu. Fahuwa jam'un baina azabaini. Maka sudah gibah, gibah, hasad pulang. Ada dua azab lah. Kada dua siksa lah. Hah? Li'annaka hasadtahu ala ni'matid dunya. Wa kunta fid dunya mu'adzaban bil hasad. Pertama, ikam hasad lawan urang karena nikmat yang ada di awak urang itu di dalam dunia. Mbah tu, wa kunta fid dunya mu'adzaban. Ikam balum di akhirat, di dunia sudah disiksa bil hasad. Pokoknya gelisah tu pang. Ngaran mendangar berita pulang inya nukar mobil, dang, peneng kepala. Kada lawas seminggu nukar helikopter pulang inya, bang, garing. Mu'adzaban bil hasad. Fid dunya. Belum fil akhirah. Fid dunya. Udah bang, diazab oleh si hasad itu nama azab. Fama qana'ta bidzalik hatta adafta ilaihi adzabal akhirah. Anehnya, fama qana'ta, qana'ta. Ikam kenapa kada berpikir? Jaka nang azab dunia nang ini aja sudah kaliwatan beban, guring kada kakaruan, makan kada kakaruan, urang menang terus, urang lebih terus. Iya ikam tu liwar bongolnya, manambahi pulang. Kada cukup dengan azab dunia, hatta adafta ilaihi adzabal akhirah. Ikam pulang kena hakun menyandang azab akhirat dengan kada bertaubat dari hasad tadi. Nang di dunia nini aja sudah liwar azabnya, iya tu masih aja menambahi hasad lagi. Menambahi sama ngarannya melawan cagar diazab di akhirat. Kada merasa cukupkah sudah siksa hasad tu? Han, melihat urang sugih siup, hari-hari siup, jaka ampih pang hasad ampih siup. Siup hari-hari di akhirat kena hari-hari jua diazab Tuhan. Kada qanaah kah? Qanaah gin sudah. Qana'ta, fama qana'ta. Kenapa jadi kada merasa sadar, kada merasa cukup nih? Aturannya nih sadar nih. Ini jenda kada tahan nih kita lawan ajab hasad, apalagi di akhirat ini kada. Hatta adafta ilaihi azabal akhirah. Fakunta khasiran nafsaka fid dunya, fasirta aidan khasiran fil akhirah. Akhirnya di dunia kita kada tenang, di akhirat dihukumakan Tuhan. Gara-gara apa? Hasad. Kan jadi hasadnya nih nang dibuang, lalu gibahnya kada kawa. Ya gibah sabab hasad, berarti sababnya nang diberantas dulu. Ya lah, urang garing karena kedinginan, andaki selimut ampe garing. Sababnya nang dianu. Pina maungut terus, pas inya handak kawin, baik kawinakan ranai ya. Ampe maungut. Sababnya dulu nang dikaji. Nah, gibah terus lawan urang, sekalinya hasad, buang hasadnya dulu, ampih itu gibah. Itu kan. Litajma'a bainan nakadain faqad qasadta mahsudaka fa asabta nafsaka. Nah, ini kalimat indah. Kau tuju orang yang kau hasati. Kau tuju orang yang kau hasati agar inya dapat siksa. Kau tuju orang yang kau hasati agar inya jadi hina. Oh, ikam gibah, ikam hapak, ikam macam-macam nih urang dihasati. Qasadta mahsudaka fa asabta nafsaka. Namun senjata itu kada kena si mahsud. Fa asabta nafsaka, senjata makan tuan. Nang dihasati mangaruh, ikamnya kada kawa guring. Nang dihasati ketawa-ketawa, ikamnya peneng. Harapan dengan menyambati inya tadi, mahapak inya tadi, inya sedih, inya sakit hati, inya pusang. Tapi ternyata malah senjata makan tuan, kita nang kena. Si anu jar wahini jar bisi mobil, wah nitu tuyul banar ai jar. Gaduhan tuyul banar ai jar. Kada lawas pulang, si anu membangun rumah pulang. Bah nitu nyata banar magin tuyul. Nang tersiksa siapa? Kita. Kita menyambati inya tuyul, tuyul. Harapan kita inya kalo nang tersiksa, inya kada mendangari lawan sambatan kita. Jadinya unda kada begaduh tuyul, bapa nda mendangari. Unda-unda nyawa-nyawa. Nang hasad nini maka mbah melihat rumah urang nang hanyar nitu asa dikerokot dinosaurus. Mbah melihat mobil urang nang hanyar asa dikerokot dinosaurus. Sakit terus hati. Jadi hasad ini harapan nang hasad urang nitu nang kena, padahal inya nang kena senjata. Kaya apa cerita hasad kadada pernah berhasilnya? Iblis hasad kada pernah berhasil. Abu Jahal hasad lawan Nabi Muhammad kada pernah berhasil. Al-hasud la yasud. Semua orang yang hatinya hasad kada pernah menang. Kada pernah di atas. Selalu gagal. Kaya apa iblis tu handak mencelakakan Nabi Adam tu gagal. Kaya apa Abu Lahab tu handak, Abu Jahal nih handak maambil Siti apa? Khadijah nih, kada pernah berhasil. Macam-macam cara ini itu, nya sumbernya hasad. Sumbernya hasad. Nah, kita nang dihasati pang, ramai-ramai aja, biar aja. Bila pian handak kawin, kawin. Sambati urang boh nitu jar. Nafsu banar ai kawin. Nang tahu tu pian. Bila bujur nafsu, baca istighfar, kada usah melawani urang nang menyambati nitu. Mun pian bujur karena nafsu, baca istighfar. Mun pian kada bujur karena nafsu, kudah ai. Baca jua istighfar kalau pina luput, kalau pina salah jua nih kawin. Nah, kada usah nah, eh sini bungul tambuk kurang ajar bangsat sini nyawa. Kada usah melawani urang nang manggibah nitu. Baik baca istighfar. Ambil tasbih, mun kadada tasbih, napa kah? Bigi salak kah diambil, bigi sawu. Baca istighfar, ratakan urang nyambati. Urang-urang sorang-sorang. Nah, selain dari kita yang tersiksa, wa ahdaita ilaihi hasanatika. Pahala kita ditransfer ka wadah inya, kan bebungulannya sorang beibadat balapah-lapah, buyuyuh, nang nyamannya urang. Nang menikmati pahala nitu, habis pahala sorang, dosa urang dikirim wadah sorang. Han, nang menggawi bajinah inya, nang dihukum sorang. Iya, baik sorang nang bajinah sama sekali. Iya lo kok. Nah, kada nyuruh kada pang. Maksudnya ni bepikir, bila nang menggibah urang tu bepikir. Iya kada, bepikir. Fa iza anta sadiquhu wa aduwwu nafsi. Kalau dipikir-pikir urang nang hasad ini sebenarnya anta sadiquhu wa aduwwu nafsi. Ikam mengharap pikiran ikam urang nitu jadi musuh. Ikam sambati, ya kalo, ikam hapak, ikam hantak. Tapi dengan gibah nang kita lakukan tadi, hakikatnya kita kawan lawan inya. Malah kita memusuhi diri kita sendiri. Wa aduwwu nafsik. Kenapa? Tahalat kawadah inya, berarti membari kawan. Bebebarian bungulnya. Maka kita bemusuh lawan inya. Kenapa jadi membari hadiah lawan inya? Mun membari hadiah tu sadiquka ngarannya. Han, jadi heng nyes, pemulaannya salah, panangahnya tu lalu salah aja lagi ta. Ujungnya pang akhirnya luput. Asa bujur ja menggibah urang dengan hasad tu. Asa puas ja hati, katahu pahala sorang lucung. Dosa urang malah kada sorang. Idz la tadurruhu ghibatuka wa tadurruka. Nah, karena gibah ikam lawan inya itu kada memudarati inya. Malah wa tadurruka, ikam sendiri nang menyandang mudarat gibah itu. Wa tanfa'uhu, selain kada memudarati lawan nang disambati, wa tanfa'uhu, malah dapat pahala, manfaat inya. Kan jadi bila kita disambati urang, anu ja, doakan nang manyambati itu mudahan panjang umur, jadi banyak pahala dikirim wadah kita. Tunqalu ilaihi hasanatuh au tunqalu ilaihi sayyi'atuh. Bisa jadi kebaikan kita nang tunqalu dipindah ke wadah inya, bisa jua sayyi'atuhu nang ditunqalu kepada kita, dipindah ke wadah kita. Hah? Fala yanfa'uka. Intinya gibah itu kadada untungnya lawan ikam, mun rugi iya. Nang digibah nang untung. Kan jadi nang mana menggibah urang bapikir ampih dan gibah sia-sia. Nang digibah makam kawin tarus. Hiih. Nang menyambati pang bujang tarus. Hiih. Kiri. Guru tia guru nang kawinnya. Unda bebila, ai lakasi. Kadada nang handak jar. Nah, munnya kadada nang handak sudah ai. Ada amalan supaya lakas kawin. Lah, nang supaya insya Allah tuh lakas kawin. Dan insya Allah kada ngalih kada jua maamalakannya tah. Jangan bapilih. Ni bapilih mencari nang bungas. Ada ya nang kada bungas nang handak, baik nang handak nang itu daripada nang kada handak. Kadada jua nya jar agama guru ai cari nang bungas, tapi kadada nang handaknya kaya apa? Ngarasi. Bungas tu kada jadi masalah, ikam akan menemukan rasa indah itu kala akhlak yang mulia tampil. Bujuran, bujuran, han. Kada bujuran, kada bujuran. Mun sudah lah akhlakun, apa jang? Makan pian, sini ulun suapi. Kada gagampangan. Muha bungas tapi ya Allah. Makan sorangan situ ja. Ya, mana didangar? Biar bungas, biar putih, mun nang kaya itu. Ini kada bagus akhlak. Masya Allah. Wa qad jama'ta ila khubsil hasad jahlal himaqah. Wa rubbama yakunu hasaduka wa qadhuka sababan intisyari fadli mahsudika. Kau telah menggabung kepada jahatnya hasad, tambah lagi menampai-nampaiakan kebungulan. Orang hasad tu sama menampai-nampaiakan kebungulan. Hakunnya pahala dijulung kada urang, maka dianggap musuh. Aturannya barang berharga, emas permata tu kada hakun menjulung ke wadah musuh. Bungulan, nang ngaran dianggap musuh pang, kada hakun pang menjulung amas permata. Ini kenapa hakun menjulung amas permata? Ya tadi pahala tadi, ya kebaikan tadi alahan pada amas permata. Bunyi memusuhi tapi membari kan bungul. Mbah tu pulang barian inya nang kotor-kotor ditarima, bunyi musuh. An dasar kada bautak bisa. Ampihan manyambati urang bujuran tu. Bujur pang guru ai jar. Bujur tu am gibah ngarannya. Mun kada bujur napa? Fitnah. Siapa nang kada bisi kekurangan, siapa garang? Ulun bisi kekurangan, pian bisi kekurangan. Pian nyambati ulun kawa, ulun gin nyambati pian kawa, sama aja kita. Kadada nang susahnya. Ulun nang mencari kekurangan pian kada usah nang bahari dua hari. Pian nang mencari kekurangan ulun kada usah dua tiga hari. Sama aja kita, yang penting lalu manusia nang sempurna, manusia nang mengerti kekurangan diri dan orang lain. Itu nang sempurna. Manusia ni kadada nang sempurnanya, pasti ada kekurangan-kekurangan, tapi nang sempurna tu nang mampu mengerti kekurangan orang lain. Siapa sih nang kada kurang? Ulun bisi kurang, pian bisi kurang. Lalu kekurangan pian ulun mengerti, nah ulun berusaha untuk sempurna. Kaya apa ja, ulun tetap bisi kekurangan. Kaya apa ja, pian tetap bisi kekurangan. Nah, kenapa hikmatnya jadi bisi kekurangan? Ingin mencari sesuatu. Apa yang lebih, yang sungguh hebat sesuatunya itu, yaitu pangartian. Lalu Syekh Saman Al-Madani berpesan, amalakan buktinya mengerti itu imbah sembahyang subuh, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Buktinya, buktinya nyawa mengerti itu. Jadi mintakan untuk mudahan bertaan diampuni, itu mengerti ngarannya. Mudahan bertaan disayangi. Nah, ini handak menjadi manusia nang sempurna. Karena melihat kesalahan orang, paling kada dulu mendoakan, mun kawa beduduaan bepander. Nah, amar ma'ruf nahi munkar secara sopan dan beadab. Kada kawa jua, Allahummaghfir li ummati, Allahummarham ummata, dan seterusnya. Empat kali jar dibaca, sampai Syekh Saman berkata, tiada naik pangkatku kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selain aku mengamalkan doa tersebut imbah sembahyang subuh dengan syarat tiada diselangi oleh perkataan dunia. Isukan sudah mengerti lawan urang, kada sempurna lah manusia. Isukan sudah mengerti lawan kekurangan urang, kada sempurna lah jadi manusia. Namun isukan menyambati tarus lawan urang, tu dasar manusia tapi sempurna. Nah, jadi manusia nang sempurna tu nang mengerti kekurangan urang, bah, kada kawa. Urang tuha lambat bejalan, sabar ai. Sidin tu. Nah, jalan. Uma ai. Handak lah bapandir, dia tahu sidin tuha. Ngaran kada boleh mendahului tadi adabnya. Sabar, mengerti tadi maksud sidin tuha. Sayyidina Ali kan dalam manakibnya nang kawa maamalakan tah handak sembahyang subuh, ya lah, dihargai oleh Allah. Rasulullah kada mau bangkit daripada rukuk, ya, karena urang tuha handak ai badadas sembahyang subuh, tapi ini urang tuha kada kawa ai. Berani Sayyidina Ali. Talambat, johirnya talambat, tapi Allah menghargai Sayyidina Ali mengerti lawan manusia tu. Sekalinya urangnya hara kada sembahyang pulang, Bib ai. Nang talambat tu itu sembahyang pulang. Kan kada lah memancing emosi nih. Memancing marah, tapi kada sidin sembahyang. Rukuk dilawasi oleh Rasulullah. Itu sudah kehebatan nang diberikan Allah kepada Sayyidina Ali. Nang kedua, matahari tahaninya oleh malaikat. Kada mau terbit lo matahari, kada subuh keluar. Tahaninya oleh malaikat. Apa sabab Sayyidina Ali mengerti dengan orang, memuliakan lawan orang. Kada kawa ai kuitan di rumah, kaitu pang sudah, kada kawa ai. Kena betetagih nang apakah sidin, ini di sidin. Ya, kena munnya tuha merasa. Nah, kita ini lagi anum lalu ai salahakan terus. Pian tu bahaya ja bapipinta tarus, urang dililihat dulu duitnya ada kada. Han sidin liur-liur ja. Nah, matukarakan sate jar sidin, batukarakan, nda sedikit aja gin merasai jar, nyawa aja mahabisakan. Kan itu pang urang tuha. Kena tuha sorang merasa kena aja kan. Kena ya nambah tadi banget pada kuitan bahari dah. Waktu bahari nyambat banar wan kuitan, pian ni ja betetagih tarus ya. Pas sorang tuha lawan anak. Sate, soto, bila kada ada menukar bungul berataan, bemamai lagi. Handak kuitan bahari sabar aja kasihan. Nah, mangarti. Kada kawa ai mangarti. Sudah betetapas bini, gaduh anak, kada kawa ai. Lalu lambat mulahakan kopi, uyuh awak, sabar ai, ngerti, mengerti tu nah manusia nang sempurna. Mun kekurangan, kekurangan ai. Maulah ada jadi awak bini tu kekurangan nyata ai, siapa nang madahakan kadada. Lambat kasihan, mata mangantuk pula, tabuat uyah. Kada kawa ai. Njulung merasai kada jua kasihan, kada ingat lagi biasa merasai nah. Kalau tasasalah jadi munnya masin jua biasa maulah pulang njulungi laki nih. Ngaran kada ingat kada kawa ai. Kada merasai njulung. Tuh, nang laki mengerti. Masya Allah, jar nang laki. Kauyuhan saku biniku. Nah, itu sudah sifat manusia nang bagus kaitu. Kauyuhan saku biniku. Ini kada. Ikam apaakan gula, ikam jual kah jar. Aku nukar 3 kilo semalam, hanya semalam. Apa jar nang bini, bini dasar kada tahu. Apa kisah bemamai, bejual-jual gula. Kada teh ulun jual gula. Ikam jual nih gula jar. Kada jar nang bini, ada ai. Ini kenapa jadi kupi masin? Habis kah gula bungul jar. Tersalah buat kesian. Nyanyi. Itu kada sempurna manusia. Manusia nang sempurna bukan orang yang sempurna, tapi nang mengerti lawan kekurangan orang lain. Wa rubbama yakunu hasaduka wa qadhuka. Kadang-kadang anehnya, kita mahasad urang, kita menyambati urang, malah sababan intisyari fadli mahsudika. Timbul gara-gara kita menyambati, timbul inya tenar dan terkenal. Inya itu apa jurang ini, sensasi kah? Nah, lawan gergaji tu sawajan sakon itu. Kada tahu napa ya, gara-gara ada nang menyambati timbul masalahnya di permukaan, betul dikuyak-dikuyak timbul sekalinya. Hantuhan lah. Jadi bila urang tu disambati bisa jua rancak handak menaikakan pangkat. Bisa. Kama qila, wa idza aradallahu nasra fadilatin tuwiyat ataha laha lisanu hasudi. Idza aradallahu nasra fadilatin tuwiyat. Bila Allah hendak memperlihatkan kelebihan yang asalnya tuwiyat, tersembunyi, kadada nang tahunya orang tu hebat, kadada nang tahunya orang tu mulia. Allah hendak membuka, ataha laha lisanu hasud, yang menjahirkannya siapa? Orang nang hiri-hiri menyambati. Wah, menyambati, timbul orang tahu, oh, sidin itu sekalinya orang wali jar. Apa nang menyambati, menyaraput, tapi sidin santai orangnya. Santai. Timbul urang memihak lawan nang menyambati. Tuhan handak. Nya kaitu jar urang ini, bilanya kita tu lah hasad lawan urang. Ulun misalnya hasad lawan sidin, lawan sidin. Berarti ulun mahirii sidin badua ni tanda ulun kalah. Itu ja. Jaka ulun menang, apa mahirii? Ya lah, misal ada bebinian misalnya mahirii lawan kawanannya, berarti bebinian tu dasar kalah lawan nang dihiriinya nitu. Kan kada nasra fadilah lah, kada timbul lah kelebihan orang nang dihasad. Ujar urang wahini, syirik tanda tak mampu. Ujar. Ih, itu nang syirik tanda tak mampu jar. Bujur jua lah. Bila pina menyambati tarus lawan orang, inya kada kawa. Kuru tarus nang kawin jar, inya kada kawa. Syirik tanda tak mampu. Bujur jua lah. Siapa kah ampun anu kata-kata amas nih? Mutiara nih. Wa idza aradallahu nasra fadilatin tuwiyat أتاح لها لسان حسود. Lalu tetap disambati urang, dihapak urang. Nah, nang mahapak nini tanda inya kada mampu, lalu akhirnya nang dihapak nang benaik tarus. Han jadi pasti adzan katsira. Semua latasma'anna. Itu dalam Quran udah, para nabi, para rasul pasti walatasma'anna, hujungnya adzan katsira. Hinaan, caci maki yang kada sing ampih-ampihan. Apa hikmat? Tuhan handak menampaikan kelebihan orang nang disambati. Ini urang baik-baik aja, kada ada nang apa-apa, bediam ja, salah kada, apa kada, timbul disambati. Hikmatnya apa? Tuhan handak menampaikan kelebihan. Wa ammal istihza, adapun maulu-ulu, menghina dan merendahkan derajat orang. Famaqsuduka minhu ikhza'u ghairika 'indan nas bi ikhza'i nafsika 'indallahi ta'ala wa 'indal malaikah wan nabiyyina 'alaihimus salatu wassalam. Falau tafakkarta fi hasratika wa jinayatika wa khajlatika wa khizyika yaumal qiyamah, yauma tahmilu sayyi'ati man istahza'ta bihi wa tusaqu ilan nar, la adhasyaka dzalika an ikhza'i sahibik. Adapun menghina orang, maulu-ulu orang, maksud yang sebenarnya di hati engkau menghina akan orang lain di dalam pandangan manusia. Tapi ikam kada sadar bi ikhza'i nafsika indallah. Ikam malah dengan menghina orang itu jadi hina menurut penilaian Allah. Wa indal malaikah wan nabiyyin. Kita menghina orang, kita pasti hina. Orang nang kita hina belum tentu hina. Nah, ini yang harus kita pikirakan. Jadi jangan wani menghina-hina orang. Mun menghina orang, kita sudah pasti hina menurut Allah. Nang orang nang kita hina belum tentu hina. Nah, supaya kita jangan hina menurut Allah, jangan menghina orang. Baik nang itu nang diamalakan, nyata dapat mulia, nyata dapat anu kebaikan daripada menghina lawan orang. Allah menghina kita sudah pasti, orang itu hina belum tentu. Jadi ya tadi sama tadi. Bahkan wan nabiyyin, nabi kada ketuju, malaikat muar. Lapah nih malaikat mencatat kejahatan inya aja. Hari-hari aja nyambati urang. Makanya menghapus pulang. Bakawal tarusnya Rakib Atid. Kaya apa, Tid? Tahu kena dulu aja, hadangi dulu beberapa waktu. Nah, ini betobat pulang, bungol banar aja, sudah tahu tulis-tulis. Behual inya, sian. Ini behual bedua kesian. Seorang mah nyamannya menggawi dosa. Kesiani maaf, ya, apa kesiani malaikat caranya jangan menggawi dosa. Untuk Allah, ulama berpesan. Walau tafakkarta fi hasratika wa jinayatika wa khajlatika wa khizyika yaumal qiyamah yauma tahmilu sayyi'ati man istahza'ta bih. Seandainya kita berpikir, asal mau aja berpikir, ruginya kita, hukuman yang kita sandang, hinanya kita nanti di akhirat. Kita menghina orang, buat menghina, sadar kita, cagar kita nih hina di mana? Yaumal qiyamah. Di hari manusia malah menyaksikan semenyaan. Yauma tahmilu sayyi'ati man. Hari nang angkau kena menyandang kejahatan urang dijulung ke wadah ikam. Istahza'ta bih, nang ikam hina asalnya orang itu di dunia. Ikam yahmilu, yauma tahmilu. Ikam kena nang menyandang kejahatan inya. Wa tusaqu ilan nar. Ikam kena dihirit ke neraka. Hari nang urang bertahan menyaksikan, hatan menghina nang seikung nang ini nah. Palingan belima baanam nang tahu inya nih kita hina. Ada di akhirat kita dihina bujur-bujur oleh Allah, disaksikan oleh banyak manusia. Dan tusaqu ilan nar, bujuran diajab kena di neraka. Mau berpikir kaya itu, la adhasyaka dzalika, niscaya mengguncangkan akan engkau oleh yang demikian itu, artinya kada jadi, an ikhza'i sahibik, dari menghina akan kawan kita. Walau arafta halaka lakunta aula an tadhaka minka fa innaka sakharta bihi inda nafarin qalilin wa aradta nafsaka li an yu'khadha yaumal qiyamah biyadika ala mala'in minan nas. Kasih tu gin dulu lah, minta ampun lun, minta ridha. Nah, mudah-mudahan Allah peliharakan kita daripada gibah. Mudahan Allah peliharakan kita daripada gibah. Mudahan Allah peliharakan kita daripada gibah. Taampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha.